Guys, this lady is currently sharing her story on how she has been living with HIV that matured to AIDS without her knowing until she was at the point of death. Guys, listen to her story and hear her out. Currently, she can't walk, she's taking treatment, she can't stand on her own, she's only limited to wheelchair. And the reason why she's sharing her story is so that people can learn from her mistake. Guys, this is very important. Watch and share. Doing what I can, as much as I can. But that's as far as things really go. But as you see, I'm still wheelchair bound. A lot of you are asking if I have any muscles in my legs and how strong am I right now. Most of my strength is in my arms. You can see I can kind of do this a little bit with my legs, but still need to get them straightened out. That really hurts my toes. Did you get the picture? So I guess it's time for story time. Everyone keeps asking how I got AIDS. I didn't know I had AIDS. I just got sick one day, started fainting, fevers. Then I got really weak, and I was going to the doctors, and no one knew what was wrong. They just kept assuming cancer, cervical cancer, lesions, and then I had some doctors saying, "No, you're perfectly fine. Like, there's nothing wrong with you." Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video today na about one lady. I beg, this video go give una sense, my people. Make una help me share this video. Make una share the video, no be only to just watch, eh? Because of people wey be say they go get HIV, they no dey know. Make una come see how this thing come take grow for this girl body before she come do video now. Take say make people, take advise people, say if HIV dey your body, you know, she talk so many, many things, my people. I just feel for her, 'cause as she dey now, na point of death na she come dey, you know. So anybody wey see this video, make una help me share the video, I beg. Everybody need to really learn from this one, 'cause sometimes e go dey your body without you no dey take medication, all those things, the thing go come dey grow for your body. Because people dey say, "No dey kill, no dey kill." Na lie, e dey kill, because if you quick know, you dey take medicine put, you go last. You fit spend 100 years. But if you no know, wey be say the thing dey your body, or you know, you no dey take the medicine, make you watch this video. You no dey take am, hope say everything go dey okay. Some go say they don deliver because they dey listen to pastor. They go say they don deliver, they no go come take their drugs again, you know. So make una come see how this one take happen. And I want for me to tell people too, if you dey follow any pastor wey you know say your faith never grow, and you get medication wey you dey take for any sickness wey dey your body, make you continue to dey take am. Make you no talk say because say one pastor talk am, say he don pray put, because of that one now you come just stop. No. If your faith na faith, na e dey work for person. If your faith never grow reach like that, no try am. See one girl wey e get ashman, e no come dey take am, take e medicine again, my people. E come stop to dey take e medicine. E come say e dey follow this, me dey follow the man too, NSPPD. I dey follow am. You understand? I dey pray with am. But that one no mean say my medication wey I dey take, I no go take am. You understand? Okay, this girl now, e stop to dey take e medication when e know say e get this sickness for body. She stop am. But wetin come happen, my people? When the attack come in the night now, she come go throw away the everything wey she dey use, say e get the faith say e don deliver. When the attack come come in the night, and she dey with the pikin for house, now those single mother. E no come fit take, e no come see medicine take. E say e call ambulance, 1 hour ambulance no gree come. As I talk to una so, this girl don be RIP. E don be RIP because e no come see medicine take. E leave e pikin for suffer. You understand? So I hope many people go learn from this one wey this lady wan talk. Make una listen to the video, una go understand wetin I dey talk about. Make una help me share the video. Make una let the video go viral. Bye everybody. Bye. Guys, this lady is currently sharing her story on how she has been living with HIV that matured to AIDS without her knowing until she was at the point of death. Guys, listen to her story and hear her out. Currently, she can't walk. She's taking treatment. She can't stand on her own. She's only limited to wheelchair. And the reason why she's sharing her story is so that people can learn from her mistake. Guys, this is very important. Watch and share. I'm doing what I can, as much as I can. But that's as far as things really go. But as you see, I'm still wheelchair bound. A lot of you are asking if I have any muscles in my legs and how strong am I right now. Most of my strength is in my arms. You can see I can kind of do this a little bit with my legs, but still need to get them straightened out. That really hurts my toes. You get the picture. So I guess it's time for story time. Everyone keeps asking how I got AIDS. I didn't know I had AIDS. I just got sick one day, started fainting, fevers. Then I got really weak, and I was going to the doctors, and no one knew what was wrong. They just kept assuming cancer, cervical cancer, lesions, and then I had some doctors saying, "No, you're perfectly fine. Like, there's nothing wrong with you." But eventually, a doctor was like, "Did you know you have AIDS?" And I'm like, "No," because I wasn't getting checked like I should have, as much as I was supposed to. So I didn't know. And I lost a lot of weight because I was in the hospital. I don't know what happened. And from losing all that weight, I lost mobility in my legs, so I can't walk or stand right now. But I do do my therapy every day, and I do take my pills every day like I'm supposed to. I take five pills a day. No, I don't know who gave it to me. So, you know, I just found out recently. I didn't have it. You know, they said if I didn't show up when I did, I would have died because my blood count was so low. You know, I was needing blood bags. They was taking bone samples. They were doing a lot because I was so weak. Still so weak. And I think I have wasting syndrome. I'm not anorexic on purpose. But yeah, I hope that answered a bunch of you guys' questions. So I get this question a lot. I do not know who gave it to me or where I got it, how I got it. All I know is that because I was so sick at the point of death, that they said I had to have had it for 8 to 10 years. And in that time frame, I was living in New York City and I was homeless. I did get raped a couple times, not something I like to talk about. I have had a couple free tattoos, so it could have been a dirty needle. I don't know. Do I know those people? No. Did I say anything when those things happened? No, because I was naive and I was stupid and I was young. And that's all I can really say about this question. Hi guys, so I know you guys have been waiting to hear back about my CD4 count blood results, and unfortunately we had misinformation from the hospital that my CD4 count was 137. So I was expecting 200 to 300 for my results, but apparently I had a 40 to a 47 CD4 count. So now my results are only at 112. So it's not what I wanted, but I guess there's progress in there somewhere. It just sucks, but there's your update. I just want to thank everyone for all the messages and emails and prayers and support that I've been getting in the past couple of days. Even the negativity, I understand a lot of you. It's okay. Please see the light in this somehow. I hope other people can be open and as honest as I am. And I really thank you for the support and anything that you guys have donated. I'm still raising money to move and be closer to my family. It's all appreciated and all love, all love, all around, all positivity on this account. Just know God's got me. And if God's got me, he's got you. I love you. Good night.